I'm happy that I'm with my fans today. My name actually is John Kuduse, as you know. But the real name, I have to tell you today, as we converse, it is a nice time to let you know my real name. My real name is Ngong Longar Mau, from Paluel clan. I'm from Paluel, and more people don't know, and it is important in our culture to know that. I'm happy to converse with you. As a conversation is going on, actually, our purpose is the concerning music. I think so. And even though there are other additional things like how to know my family background, that is another additional issue, and the purpose is the songs. About the song, I have a new album. That new album will be very interesting, and if also you need, if you have time, I have to sing it, like, without music, and we will enjoy it. One of the new songs says, "Aye madhie piny, acie piny nɛ̈k gɛm yen. Piny ë ŋɛk yök cï riääk, ku yök ŋɛk cï path bï tiam. Yen töŋ en ye guɔ nyuɔɔth kë cɔl nhom lääu acie tök. Ka puɔth dala acie tök, ka mam kɔc acie tök. Gun ŋiɛc pïïr pïïr tiɛm röt. Aye madhie piny, acie piny nɛ̈k gɛm yen. Piny ë ŋɛk yök cï riääk, ku yök ŋɛk cï path bï tiam. Yen töŋ en ye guɔ nyuɔɔth kë cɔl nhom lääu acie tök. Ka puɔth dala acie tök, ka mam kɔc acie tök. Gun ŋiɛc pïïr pïïr tiɛm röt. Ku ŋiɛc pïïr ke ba acie puɔ̈k ke mɛ̈ɛ̈m. Raan ŋic pïïr aya raan cie röt dak. Wën cïn röt ŋiɛc luɔi, akïm ajiër ke luɔi, ku tajir jiër ke luɔi, ku askari jiër ke luɔi, ku jɔl ala them lon kogo. Yɔ̈k rac ke mɛ̈ɛ̈m. La laar thɛm puɔ̈r dom, ke la yök ke wïc riɛl puɔ̈u. Aŋuɔ̈t rac ke mɛ̈ɛ̈m. Thuɔk kuath riäi akën nïn dɛn ka wën ru wën kuɛth kuël lon yuec, la jɔl thɛm go jör. Aŋuɔ̈t rac ke mɛ̈ɛ̈m. Na ye mɛ̈ɛ̈m, mɛ̈ɛ̈m kuat ëbën, ke yen kïn cï wok wɛl wɛl ke lon thiëk buk jiër. Pïïr ba riɛn ke moony, ke ye cɔl jiër, kac det cït jäl det waköl wäär jɔl wok jiër. Ku yen tën waköl, ku ya köl kïn ya. Wɛ̈t ku ye kɔc bï jam ciɛɛŋ cï riääk, ee wok ye wek leŋ ajɔ̈ɔ̈r. Akek, mën cï ciɛɛŋ go riɛl ke la cie wok. Akek, yani kam, that, this between ladies and men. So, ladies and men, they just want to say men are the problems, and the men also want to say ladies are the problem. And this is why I say, wɛ̈t ku ye kɔc bï jam ciɛɛŋ cï riääk, ee wok ye kek leŋ ajɔ̈ɔ̈r. Then the men will say, akek, mën cï ciɛɛŋ kɔ riɛl ke la cie wok, akek. Nyïïr ku ye kɔc bï jam ciɛɛŋ cï riääk, ee wok ye wek leŋ ajɔ̈ɔ̈r. Awek, these are the ladies. The ladies also denied. They say, awek, mën cï ciɛɛŋ kɔ riɛl ke la cie wek, awek. Then I come in, I say, na cuk jäl a wuɔ̈ny, ke yï thɔ̈ŋ puɔ̈u ba wuɔ̈ny ŋic, ku yɛn ë kïn cä wuɔ̈ny ŋic. Jal ku röt cieŋ lai lai bï mïth lɔ̈k cieŋ duɛɛr duɛɛr bï tiɛɛl liu. Raan puɔ̈u tïïr ke dɔ̈ŋ piny kek mïth, yen raan baai guiir. This is in Dinka language, and there are other songs in Arabic and English. Those songs are very interesting, and they will attract more of us. The new songs are actually rich in meaning, in meaningful words. And kë jal bɛ̈n lueel thoŋ Muɔnyjäŋ, yan an mit puɔ̈u kë cï wok yök ya köl, kɔc juëc apɛi, bï wok puɔ̈th miɛt, rin ɛn, kënë ŋiɛc ke en këdiɛ̈n ya looi tënë kɔc, ku bï kɔc puɔ̈th miɛt ku miɛt puɔ̈u ya thïn, ë wɛ̈t waak. Ke en wɛ̈t waak, të këc en guɔ bɛ̈n ke riɛnkiɛ̈, aba lueel riɛnkiɛ̈, ë yɛn cɔl Ŋɔ̈ŋ Loŋ Ŋär Mɔ̈u, raan Paluel. Ku jɔl a Waak Yam, aca yiëk jaath wek ruɔ̈n kën, abï bɛ̈n bei. Waak Yam, aye wak tök, aye yen kiit, ka wën piɛr, käŋ pïïr looi, käŋ piɛrda cök, ku käŋ piɛrda cɔl aŋic ler këdä. Arëër aye ket wak yic, aye jam yic kɔc lööŋ, na la ke ben ɛn ket ke wak, aye ku bän ɛn ket ke wak. Ke yen en cï an dït kiit. Aye madhie piny, acie piny nïŋ gɛm yen. Piny ye ŋɛk yök cï riääk, ku yök ŋɛk cït path bï tiam. Yen töŋ en ye guɔ nyuɔɔth kë cɔl nɔm lääu acie tök. Ka puɔth dhal acie tök, ka mam kɔc acie tök. Gut ŋiɛc pïïr pïïr tiam röt. Ku ŋiɛc pïïr ke ba acie puɔ̈k ke mɛɛm. Raan ŋic pïïr ya raan cie röt ë dak. Wën cïn röt ŋiɛc luɔi, kïïm aa jiër ke luɔi, ku thaa jiër jiër ke luɔi, ku raan piööc jiër ke luɔi, ku askari jiër ke luɔi, la jɔl la them lon ë kogo, yɔ̈k rac ke mɛɛm. La laar thɛm puɔ̈r dom, ke la yök ke wïc riɛl puɔ̈u, ŋuɛ̈r rac ke mɛɛm. Thuɔk kuath riäi akën nïn dɛn ka wën ru wën kuɛth, ku ë lon wiec, la jɔl thɛm go jor. Ŋuɛ̈r rac ke mɛɛm. Na ye mɛɛm, mɛɛm kuat ëbën, ke yen kïn cï wok wɛl wɛl ke lon thiek buk jiër. Pïïr bä riɛn ke moony, ke ye cɔl jiër, ë kɛc de tiët jäl deet waköl wäär jɔl wok jiër, ku yen tɛ̈n waköl, ku ya köl kïn ya. Wɛ̈tku ye kɔc bï jam ciɛɛŋ cï riääk, ee wok ye kek kek läŋ ë jɔ̈ɔ̈r, akek. Mën cï ciɛɛŋ kɔriɛl ke lɔ cie wok, akek. Wek nyïïrku ye kɔc bï jam ciɛɛŋ cï riääk, ee wok ye wek wek läŋ ë jɔ̈ɔ̈r, awek. Mën cï ciɛɛŋ kɔriɛl ke lɔ cie wek, awek. Kën acuk jäl a wuɔ̈ny, ke yï thɔ̈ŋ puɔ̈u ba wuɔ̈ny ŋic, ku yɛn akïn cä wuɔ̈ny ŋic. Jälkï röör cieŋ läi läi bï mïth lɔ̈k cieŋ duɛɛr duɛɛr bï tiɛɛl liu. Raan puɔ̈u tïïr ke dɔŋ piny kek mïth, yen raan baai guiir. Kënë yen ke kënë jadid, ku ke käŋ jadid ajuëc, lakin abï puɔl kë ku tïŋ ɛn kɔ̈k ke käŋ gadim, ku ake cï kë cï lueel ë cie röt lac de thïn, cï man din ca kaŋ kiit tueŋ, din diɛt kaarou ake ca kaŋ kiit tueŋ, ku kek kä ayuëc ba kë thiin nyɔɔt ba lueel thïn. Wok aa liŋ din Nyandheŋ cï miir roop, yan Nyandheŋ ku acï miir acï roop. Yen ë jam kït tɔ̈ piny nɔm, kït tɔ̈ piny nɔm ka diäk, kïn col, ku kïn ɣer, ku kïn malual. Kek ke tɔ̈ roop kek, ke ke ye guët, ka bɔ̈ ke ye miir. Yen kë cï ɛn lueel, na kac ku daai ɛn jäl bɛ̈n gäi, tiëŋ dheŋ panda ɛn gäi dheŋ piny nɔm. Dheŋ col ku dheŋ ɣer, ku jäl luɛɛl bɛ̈i bï roop, ke ya miir ba tïŋë, nyan dheŋ cï miir roop, nyan dheŋ cï miir roop, nyan dheŋ cï miir roop, nyan panda, ee yïn ca yiëk, yɛn rëër ya kuɛn puɔ̈u. Yen kënë wɛ̈tde yic tëthiinë, kë jiɛɛm ɛn thïn thalan, aye kɔc abäk ye ka ŋic. Ku tëden ë ka la ŋiëc en, acie mɛc kek tëdiɛ̈n cän ë kiɛɛt thïn. Rin ye kɔc bäk lueel, raan kën mën, cï ye jam lë ke lëŋ raan cï röt waany, ku bï këdäŋ guet bï ya mamiir. Yen jiɛɛm en thïn, ku lueel kɔc kɔ̈k lë, raan kën ke jam nyan bär, ku adheŋ, na tïŋ ke kiët ke aciët kït miir. Ke ka kedhie acï mɛc ke meaning kën waak. Rin meaning kën waak, aye lueel, kït asili piny nɔm akït ka diäk. Yïn raan ɣer, ku ca guɔ raan ɣer yïn, kë cɔl rɔt ye raan ɣer këya, rin ë kën asili. Yïn raan col, ku ca guɔ raan col, ke kën asili kë rɛ̈ɛ̈r yïn thïn kënë. Yïn raan malual, ku ca guɔ raan malual, ke kën asili kë rɛ̈ɛ̈r yïn thïn kënë. Kït ka diäk akït path piny nɔm, akek jiɛɛm dït thïn. Rin ake looi bï shabab bï kek röt a cök. Wok aa lëŋ kɔ̈k, thoŋ Jiëëŋ dɛ̈t, na cï tääu waak yiic, ke kɔc adool nhïïm bï cuk lɔc ŋic. Cï man lëŋ din ca bɛ bei lɔ̈ɔ̈r jäŋ, ye lueel, ɛn ë yɔ̈ɔ̈k ca ye luui, guɔ puɔ̈u riääk. Yen din kënë, wɛ̈tde yic, tɛ̈n kɔc ajör thïn, ëtë lueel, ye dit bï luui ke ye thuɔŋ tök. Ye dit bï luui ke ye thuɔŋ tök, yen guiir, ku yen kë mïth en, ku yen röt tiit. Ku ca ye luui ŋö? Ɛn ë yɔ̈ɔ̈k ca ye luui guɔ puɔ̈u riääk, ye dit bï luui ke ye thuɔŋ tök, yen guiir. Yan dit ë thoŋ töŋ kënë, en guiir ɣöt, bï en ɣöt yïk, bï miëthke aa tääc thïn, ku yen thïn ya, ë thoŋ töŋ kënë. Ku yen, en thoŋ en bɛn röt ë jɔt lë bï ya en le en mïth. ku acïn cin. Ku yen thoŋ töŋ kënë, të leŋ kë la bɛ̈n la ke, ke thär, ke thär ke yen, ke tit dot yen, ke thär yen. Ëtï, ku na jɔl aa raan lëŋ cin, ku lëŋ cök, cin kaarou, alë bï luui. Rin raan lëŋ cin kaarou. Bara man thoŋ wën ë de luui zat raan lëŋ thok ya, le raan lëŋ kë cie dhal cin ke kɛc ëlec. Yen cän lueel këya. Ku ja lueel, loi loi të jur, aye jɔɔk weŋ biök, yan të le kɔc jur loi loi keke la luɔp jur, aye jɔɔk biök ɣɔ̈k. Yen ca lueel, loi loi të jur, aye jɔɔk weŋ biök. Loi loi të jur, aye jɔɔk weŋ biök. Ku jɔl a macaria, macaria dhie kɔc pur thïn. Ku shirkat, shirkat dhie kɔc a luui thïn, shirkat cït käŋ, shirka Pepsi, ku shirkat sabun, shirkat kɔ̈k. Yen ënën lueel la loi loi ku luɔp jur ɣok, akäŋ ke ye tujar aye ke looi. Rin aa kek aa lëŋ macaria keke luɔp jur. Yen lueel, loi loi të jur, aye jɔɔk weŋ biök, macaria jur, ku shirka jur, cɔk run juëc ke buk looi aŋic tujar, awɛɛk bäny ku abuk tujar kuɔny riɛl. Ku tak run riääk, go tujar baai bï kuany ka thii ë jɔt ë jala, ku abak ë jɔt ë kaja, na jɔl ke kuany bïk lɛ̈ŋ shirkat, ku lëŋ macaria, ke wo ben luɔi dhur, yan wo ben dhiau luɔi, ke luɔi cuk ben dhur. Lëŋ macaria, ke wo ben luɔi dhur, awɛɛk bäny ku abuk tujar kuɔny riɛl. Yen të ye wak, yen kek aa ka thii ka, kek aa käŋ ke kɔc jɔ̈ɔ̈r ë din kënic, ku ë din dan Jiëëŋ ë din lɔ̈ɔ̈r lär jäŋ. Yan ɛn cï puɔ̈u miɛt ke wek, ku wok abï bɛ rɔm, të leŋ en kɔ̈k wën ke wiëc ke ba këde dic, ka ba bɛn looi. Naŋ raan cï thiëc tënë, cï lueel amën yïn wakkun ka mën yïn ke ket, ee ket ke të cïn puɔ̈u riääk, wala ee ket ke knowledge dun tɔ̈ yïnɔm bas, na cï wakkun ke bɛ̈n yïnɔm, ku ayök na ket kek la ke crowd bï puɔ̈u miɛt, ku abï pïïr kɔc kɔ̈k zatu bï ke waar yic, yen yïn ket wala ya wɛ̈t të cïn puɔ̈u riääk gal. Okay, yen, raan, waak taban abɛ̈n dhɛl juëc, rin lëŋ din le bï bɛ̈n të cïn puɔ̈u riääk ke bɔ̈. Ku lëŋ din le bï bɛ̈n të cïn puɔ̈u miɛt ke bɔ̈. Rin kë cɔl ket ke diɛt aya jam path. Na lëŋ kë ca tak, ke wïc, ku ba ja looi bï ya lueel ku raan ëbën, ka tääu diɛt yic. Yen ya kë cït jam, ku jɔl a jam wën ë kɔc ke nyïn gäät bï kɔc puɔ̈th amiɛt thïn. Yen kɔ̈k abɛ̈n dhɛl kedhie, kek kedhie dhɛl kedhie, aye kek bɛ̈n lëŋ din, lëŋ din le bï bɛ̈n, ke ya cï puɔ̈u riääk. Ku lëŋ din le bï bɛ̈n, ke lëŋ kë ca diir. Ku lëŋ din le bï bɛ̈n, ke ya cï puɔ̈u miɛt. Ku lëŋ din le bï bɛ̈n, acï dhëŋ thöŋ zat. Ɛn cï ba la lɔ̈ɔ̈r, ku an cï nyïïr jal tïŋ ke dhëŋ apɛi. Ku tɛkdä, ke dït le ba cak thïn tɛ̈n. Ku lëŋ din le ba bɛ̈ɛ̈i, ke ye kë ca tïŋ, ku wiëc ba kony këdä. Mathalan, lëŋ diɛt abaar, ɣɔn bï ɛn ke kek diɛt abaar, yan ya cï jäl ba la keny, na la la, ke yen lëŋ pandït ɣööt kadiäk ku jɔl a luɔk. Ca yök, pandït ɣööt kadiäk ku luɔk acuk tïŋ, goku la thïn. Ke yökku cï thiäŋ, rin pandït en ë kɔc juëc en ë kek la ye thïn. Goku jäl ben ku la pandɛ̈t, ɣööt karou, jɔku la thïn. Pan ɣɔn tök guɔ̈p, ɣööt ëtök ku luɔk. Jɔlku la ke wo tïŋ nya, nyan thiin nyuɔɔth. Ke ba lëŋ nyiëër ëkën, nyiëër ëkën a këc bɛ̈n. So, yen aca bɛ̈n tïŋ tɛ̈ɛ̈n, na ɣɔn nhiäk. Jɔl acï wo bɛ̈n loor, ku yen looi këriëëc ëbën, yen looi këriëëc ëbën, yen looi këriëëc ëbën, na ɣɔn nhiäk. Ke jɔku tïŋ ke lëŋ nyïïr täk ke yen, goku jal ën awathë ciët yïn ëtök, go lël ke yen tëde. Goku le ya ke luɔi wɛ̈ɛ̈r, go le ke ciët ëde. Awën cï nyïïr wën jal jäl, jɔl lɔ̈k luɔm, ku le ɛn abaar, ku abaar, ke kën rëër, ke na cï luui ke lueel ke yïn, yïn cï këriëëc ëbën rac. La yï wën kɔ̈u tɛ̈n, an cï nɔ̈k, ke lueel ke lëŋ kë ca wuɔ̈ɔ̈c wenhïïm tɛ̈n, kë ca wuɔ̈ɔ̈c cak tïŋ, guɔ le, guɔ le na yen kën cïn dhiau, go le bï ŋa bɛ̈n, guɔ le ku ba bɛ̈n, buk bɛ̈n kony. Go le ba jal bɛ̈n këdä, go le an abï bɛ̈n. Ë tïŋ. Jal lueel na kɛt, të ket yen kën, ke ba kiit. Yen aba kiit, ku na kiɛɛt, ke ya baar wën ba lueel rin, ka baar tök en ca kony. En can abɛɛr bɛ̈n mat cök. Jal lueel abaar ciët arɛ̈ɛ̈r muɔ̈ɔ̈th yic ke en, ajal jam la bï piny bak nɛn. Yïn abak marɔ̈ɔ̈r, abak marɔ̈ɔ̈r kënë piny, ë bak piny, bɛ̈ɛ̈k piny. Ele, yïn ya thiëëc abak cä määr bï rɔ̈m nɛn abak. Rin en të le thiaak, ke en nya cï mën ku la thiaak ke piny bï bak tënë. Ke en ë lueel, yïn abak ba lac bɛ̈n nɛn. Yïn ya thiëëc abak cä määr, ë këdäŋ cïn määr guɔ̈p ë yɛn an ke dït. Ye këdäŋ en ŋuɔl, ye këdäŋ en cïn wïc ba bɛ̈n tënɛn bï ya thiaak, bï piny bak tënë. En nyan wën en jam ke, yïn ya thiëëc abak cä määr buk rɔ̈m nɛn abak. Abak marɔ̈ɔ̈r ba nɛm abɛ̈ɛ̈r. Abaar ë luɔi looi ke diɛɛr, kueel anin ë thaa tök, ku puɔc kuɛn puɔ̈u. Ku anɛk pil kë cɔl akäi, të cïn guɔ̈p pial bï la rɔ̈m ke raan rac, ku be yɔŋ alɛ̈t ku anɛk, ayöp ë gup ku cï dhiau. Këden wën cï lueel kën la an cï nɔ̈k wën ë kɔ̈u, goku lueel kën cïn dhiau. Ayöp ë gup ku cï dhiau. Rem ku dhir gum, dhiëëu ba piath, të leŋ raan bï kuɔny wei, loi kë loi la cïn raan thiëc yïn, loi kë loi kë wɛ̈t ë ŋic aciëk nhial. Yan din kën wäkït ɛn en, nyan kën cï rot bɛ̈n dhiël panda, ku jɔ lueel a zaman lok bï yïn cï rït, bï cï rït bɛ̈n, bï wä bɛ̈n luɔi ke tïŋ wä, la an cï lɔ̈k a bɛ̈ny, ke en kë bï ɛn tënï, la yï bɛ̈n leec ba lɛ̈k yïn, yïn panan, yïn cä kony ke yï ka cɔl aba kony ɛn, so ɛn an cï lɔ̈k a bɛ̈ny. Ë tïŋ din kënë, ë din ë ca tïŋ, ku jal puɔ̈u ŋɛɛr ku luɔi. So kɔ̈k en tëden kan. En kan acak piŋ, Ambrose Madut Madut, ë thiëc wak ë luel gal, bï raan jäl cuaŋ ke wëu. Wak kën. Meaning de, yani. Okay, meaning wak kënë, ë këdäŋ en ë ca tïŋ, ka köl dɛt bï bɛ̈n kënë, käŋ abï rɛɛc rin kackua. Aca tïŋ acï la ruɔ̈ɔ̈nic, ku ruɔ̈ɔ̈n dɛt abɔ̈ bï run arou, ku acïn raan cï puɔ̈r, raan cï puɔ̈r tääu ë nhom aliu. Guɔ tïŋ, kɔc acï ke kɔ̈th kan wëu, ku jɔl aa ke ye la ɣɔɔc, guɔ ŋic. One time, bɛ̈ɛ̈i ye kɔc la ɣɔɔc thïn ka abï kɛ̈ɛ̈k ë kɔc, rin käŋ kɔc kɛ̈ɛ̈k, ajuëc acɔk aa diäär karou, ku alëŋ mïth kedhie ku tɔ̈u kek paan tök, ku aŋɛk ke nyin, nyïïr paan tök kedhie ku tɔ̈u kek paan tök, ku aca thiaak ke nyïïr paan tök. Ke cïk bï lueel wok aa nyïïr paan tök, la ku wok aa ruääi, la ŋicku ba ciëŋ. Ka kɛ̈ɛ̈k thawale. Ke en dola ku dola, acï le bïk cieŋ la man bïk run looi, aŋe abï dhiɛl kɛ̈ɛ̈k. Na wën ya tïŋ ke cïn naan ye nhom yath ka cït ke ke yiic, en cän dït bɛ̈n kiit, ku jal tɔ̈u kam baai, kam kɔc baai, kek kɔc geeu. Yen din kënë, ë din kiɛɛt asasan ke ŋiɛc. Të kuc wok röt looi, ke wëu ŋɔ̈thku kä, kɔc abï cuaŋ ke kek. Yen kën cän ë bɛ̈n kiit, ku ya lueel la bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k, ye kɔc luui thïn ka kek abɛ̈ɛ̈i lɛ̈ŋ jiɛɛk. Ku na cuk ë luui wok baai pan ëtɛ̈ɛ̈n, ke jiɛɛk abï liu. Wei yic wäär cï wok kuec ke luui wok, na wïc raan en bï ɣöt buth ke le buth aɣeer, a wïc raan bï ɣöt kɔ̈k mën thiin, acï ya lɛ̈ŋ muckila. Rin acä la buth aɣeer kɔc lɔ̈ŋ. Ëtï, kɔc wën, kɔc panda. Ke raan panda ye nhom caath ɣön deŋ ca buth kën bï rum këdä. Asa ɣöt kɔ̈k acï rum. Ëtï, ɣöt kɔ̈k acï rum. Ku na ke cï buth baai, ke cïn a rum keek. Rin yïn wën tui, ku yïn ŋic. Ku këdäŋ arɛp piɛnydun yic. Cï ben, cïn raan ben ë bɛ̈n köök, ku na ye piny raanda. Ku ke buɔc thïn ala ke ŋuat bï rum, asa bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k man jiɛɛm wok. Ayeku piŋ acï rum. Wëu wäär cï la tɔ̈u aɣeer, ku ke cï tɔ̈u baai panda. Cɔk kek akuöt piny, wala ɣöc kek makanat buk ke ya tɔ̈u ɣöt yic, ɣɔ̈t kua yic ŋuɔt ka ŋoot thïn mën thiin jiɛɛm wok wëu kɔ̈k acï rum. Ke wɛ̈t cï kek akuai bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k yic. Ke yen ë ya ŋic këya, ë ya ŋic, baai bï rɛ̈ɛ̈c tueŋ. Wala ke ŋuɛ̈ɛ̈n ba lɔ̈k ya kït të cï Nhialic anyuɔ̈th ɛn, na dä baai bï rɛ̈ɛ̈c tueŋ. Ka ba kiit ye wäk, rin kë tɔ̈ wok, tën wok Jiëëŋ, awa wok Junubin. Ka kua, dhɛl kuan wok käŋ deet yic adhɛl karou. Athör të cï ye gɔ̈t, ke yeku kueen. Ku jɔl a dhël, en dhël ril apɛi, të wïc yen bï lɛ̈ŋ kë lɔc deet yic. Ke yï raan en wïc yen, ku bï piŋ, ku gɛ̈t athör yic ke cï lɔc piŋ, lakin na tɛ̈ɛ̈u wak yic, bï tääu diɛt yic, ke piŋ mën thiin. Ke en ka yeku tääu diɛt yic acie käŋ thuëëc, ku en kë cï ɛn lac kït mën, na yok ɛn akït, ka cä ŋuɛ̈ɛ̈n, ba kït këdäŋ cä ye ŋuan yic, aya kït bï bɛ̈n bei ke permanent, kë wën cï ben jäl kɔc nhïïm. En, ake ye Nhialic yiëk ɛn, të cän ë tïŋ ke kiɛɛt. Gut ëmën ɛn daai kɔ̈k, ku na këc bɛ̈n ë nhom, ke cä kït, lakin aŋɔ̈r ke ba kït. Okay. Before you go, kɔc alaŋ request song awën jadid. Can ba bɛn kit. Kin ke. Wa jadid na karou, ke kit tök. Ba ke mat. Kën tueŋ awën bïk a deet, baden të ben ke ke luɔi replay. So na la wak det jadid ka bïk a rou at least. Another song is here. Wak muk ke tɔŋ Muɔnyjäŋ. Bai bï lony wïïr. Wak kënë wïc ke ka. Okay. Wak judɛt ke wak kɔ̈k. Të cï an wak pïïr, cï an ke kiit wën. Ke wak të kɔc pïïr thïn. Ke wak ba ja bɛn yath ë cök, wak ajuëc, lakin wak ba ja bɛn yath ë cök a wak nya. Ke wak nhiër. Taban wok culture acie puɔ̈k kek ka wën, kek guiëër ë kɔc röt guiir, ke en wok aa kɔc riɛl puɔ̈th wok panan. Këdäŋ le ba diɛt kiit path bï nya tïŋ cït en ca puɔny, lakin anyïïr kɔ̈k ka kek alɛ̈k ke cï ŋic. Ke en ë luel, nyan thïn dhëŋ ca tut ɔ, ke cït guɛn yar ku yɔ̈k, yani cït guët, guën dhiëm Mabiöör. Ku jɔl a yɔ̈k. Yɔŋ ɣer. Ke en ë le nyan thïn dhëŋ ca tut ɔ, ke cït guɛn yar ku yɔ̈k. Aba ciek puɔl ë yuaar ë yan piŋ. Wɛ̈t ë loi röt bɛ ya piŋ gërou tëwën. Nyan thïn tiam nyïïr dhëŋ. Nyan dhëŋ guiir na tiɛŋ ɛn cuaŋ diɛt wɔ. Yïn ba cɔl adeny cök, yïn ba cɔl awït ë dhuɔ̈m. Nyan ɛn cɔl can ŋak ŋak. Ku na tiim ke yɛn. Nyan dhëŋ guiir na tiɛŋ ɛn cuaŋ diɛt wɔ. Yïn ba cɔl adeny cök, ku yïn ba cɔl awït ë dhuɔ̈m. Nyan ɛn cɔl can ŋak ŋak. Ku na tiim ke yɛn. Nyan kuat dhëŋ, ke yïn cä rac nɔm. Ai, ke kuan wok wën yïn cä rac lɔ̈ri. En diɛt ajuëc, lakin diɛt ke kaarou akek lɔ ke nyuɔ̈th wek det cït kën thiaar. Ku kek thiaar ka, të tem aba kaŋ release rin, jɔl a të tem kɔ̈k aba ja bɛn lɔk release ciëën very soon. Bai bï lony wïïr, alɛc ke yïn, man bai. Bai bï lony wïïr kën, wakdu ba jal deet, bai bï lony wïïr ë wak nɔ̈k kën. Ye Peter Athian ku lɛ gal lu explain tën community. Tën community, yes. Okay. Yen, zaman ɣɔn in cɔk pan Junub bɛ̈n bei. Alëŋ käŋ ke ŋic ke bï röt looi. Këdɛn adë, ku kuc bäny, kɔc, kɔc ë kɔc kɔc, të kuc en a looi, ke bï kɔc kɛ̈ɛ̈k, bï kɔc a thɔ̈r. Ee ŋic, ke bï en röt looi. Na dë të kuc kɔc looi, bï kɔc kuec a kɔc, bï siasa bï kuec looi, ke siasa kënë bï kɔc cɔl athär. Aŋic. Ku jɔl a dɛ̈t ŋic ya, të bï raan wën, ayï baai, cie panda röt, cie Junub Sudan röt, kuat baai ëbën bï raan wën kuc mɛc, bï bɛ̈n nhial, raan wën cï këdäŋ ë kuɛ̈n nyin ëbën, raan kënë ke baai, ke riääk tën ye, ke riääk kënë ye ku lueel ke lööny wïïr, en ye ku guɔ jal lueel thoŋ Muɔnyjäŋ la baai bï la lup. Bï la lup kënë bï biök yic, ka dït kɔ̈k, thiek kɔ̈k, yï ŋa dït ëbën, ka cï la lup kalas. Ka cït kë cï la tubu, cït kë cï la piɔ̈u yic. Ku tɛ̈n, ŋicku abï la lup, kɔc lik cin kek abë looi, ke baai ëbën abï nhom, abï jal gäi, kɔc abï nhïïm jal liääp, jal wek këdë wën, ku thäi abï nhïïm liääp ya. Ku wek kɔc abɛ̈n thiëëc, eeŋö cuɛt wek baai wïïr ke kuc cap rin, acï cap bï ŋic të bï ye cuat wïïr thïn rin, ee kilima siasa, en ee luɔi, a wël siasa. Ke en ee an lueel, la baai, të le raan niɔp, le ye bɛ̈ɛ̈i bï ya en mɛc baai, ke baai bï lööny wïïr bï la lup. Ee tïŋ. Ke en, ke ka ŋiɛc ke thɛɛr, të ye ke kiɛɛt thïn. Ke tëden, en ë kiɛt ke kënë kiɛt keek, en lëu bï ya en jal bɛ̈n kuany yic, can bï ŋic. En ë kiɛt keek. Mïth baai cï döŋ tëkoor, ku alɛ̈k week jälku tiit awuɔ̈c këdäŋ cie muɔny. Awuɔ̈c tueŋ cie kë gɛm ke riɛl, bï riɛl bɛ̈n nyaai, të ben riɛl, rin zaman wäär, riɛl jiëc, jiëc ee wïc la, na kuc rɔt looi ke jiëc, të kuc en rɔt looi bï jiëc bï bɛ̈n lueel ke mat ke jiëc jur. Ke riɛlda bën bën bën, ke bï la rɛ̈l idara jur cin, na le rɛ̈l idara raan dä cin, wok acïn cin riɛl thïn tɛ̈ɛ̈n, ke Junub acïn yic, yic wäär ë bï en bɛ̈n bei, cï man wäär cï en bɛ̈n bei kënë, ke yic aliu thïn tɛ̈ɛ̈n. So en kënë ya than piny la riɛl, cï ben puɔ̈l bï bɛ̈n nyaai, bï bɛ̈n yiëk jur. Riɛl ŋuɛ̈ɛ̈n bï rëër wo cin wo ye kɔc col. Mïth baai cï döŋ tɛ̈ koor, ala wek jälku tiit awuɔ̈c këdäŋ cie muɔny. Awuɔ̈c tueŋ cï ke gɛm ke riɛl, bï riɛl bɛ̈n nyaai. Dɛ̈t rou ca köl jör baai, bï lueel ayïk raan niɔp bäny Junub, abï piŋ la yup, abï piŋ la lup, bï baai nhom liääp, ke cuɛt baai wïïr, ke kuc caap. Yani, piny wäär cï thanda baŋ ŋö, eyo, na cɔk wël wääc, ke ɣɛn bï Nhialic cɔl Wäär tɔ̈ nhial piŋ röl. Ba kuany raandiɛ̈n wäär ca puɔ̈c wɛ̈ɛ̈r, bï pïu diëc wɛ̈ɛ̈r, bï thal miɛt wɛ̈ɛ̈r. Ku leŋ raan jɔt kë thiëk nhiäk, aka ɣɔn ë ku looi wäär, riɛŋ piny yic. Aka jɔt nhïïm, bï kɔc ɣɔɔc, ke en kɔc wäär kä, piny bï riääk ke kuckë, ke aa kek cɔl Nhialic, Nhialic jɔl wo piŋ röl. Të cï piny bɛ̈n, të cï këdäŋ bɛ̈n la lup, ke yïn Nhialic, kuany kɔc ku anɔn kak. En kek aa wël tɔ̈u diɛt thɛɛr yic. Okay. One more thing is that, alɔŋ raan cï thiëc ku lueel, gal, do you think music will bring any everlasting peace in South Sudan at this stage? Music can be peace will be between people in South Sudan, like the way you figure it out yourself. Të nyuc yïn. Cï të thɛɛr kɔc thïn. Të cï të thɛɛr kɔc thïn, kɔc aa näk every day and now, you know, ku kɔc kɔ̈k zatu, ye ke wïc bï, anyiɛɛi kɔc kɔ̈k thöc nhïïm, kɔc kɔ̈k aa wïc bïk baai ɣaac wei, kɔc kɔ̈k aa wïc bïk bɛ̈ɛ̈i bïk ke ɣaac wei, even now, not before. So do you think, like, music kën, alë bï kä waar yic ëbën? Okay, music të mɛt kɔc röt ke kɔc lëŋ, ke kɔc diɛt cak, en kan cï le wën la ke cït athör, cït gɛ̈t gɛ̈t athör. Ke yen music, ke yen riɛl, ë wɛ̈t ë raan ë piŋ bën, raan gɛ̈t ku raan cie gɛ̈t. Ku na kuɛi kën yic, bï kuai waak yic, ke ye kuatda ye ke theek yic. Yani, kë wën cï ŋiɛc kiit ye kuatda theek yic. Rin lëŋ kɔ̈k wïc kiët yic, kɔ̈k wïc kiët arɛ̈th thïn, rin lëŋ kɔ̈k cï röt looi ku acï tëden. Cï mën kën na cɔk ayen ë nɛŋ siasin tɔ̈ baai mën, ku luel ka la ka wïc baai bï guiir, ku lek wïc kɔc guiir en. Yï dɔ̈ɔ̈r luel kën, dɔ̈ɔ̈r luel ke luel ke këdäŋ, national dialogue en loi röt kën. Ku cï mat ke fananin, fananin wën la cök. Bï, badal bï siasi bï en ala bï jam ken kan a siasin kek aŋic ke kek cï baai rac. Ka ŋuɛ̈ɛ̈n bï a raan cie siasi, en kuëi këdäŋ, raan cie siasi ye ŋa? Raan cie siasi abun. Raan cie siasi, të cï abun ku jɔl a kɔc piööc ë school yic, ku jɔl a kim, kɔc dhie kɔc yiëk wal, acie siasin, ku jɔl a jiëc, jiëc acie ya siasi, ku jɔl a raan en, raan yï lamden apɛi, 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 ke kɔc ke kedhie, ë raan kiit waak. Rin na jäl kuɛi yen ku luel, kiit këlä, kiit këlä, kiit këlä, ku le kiit, ka ŋic deet yic. Rin wok alëŋ ka wïc kiët cï mën, töŋ wïc kiët mën thiin, ke kë ŋiɛc ɛn. Na cie wɛ̈t yan yök ciët na luɔi, ke ciët ba la kuɔc looi, ku cïn kɔc cök ë mat. Ke lëŋ kë ye lueel ke tɔŋ gabilia. Tɔŋ gabilia kën rët ënɔ, liu, ë ŋa kuc en të tɔŋ gabilia en thɔ̈r thïn? Ŋa kuc en? Tɔŋ gabilia akëc kaŋ rɛ̈l Junub. Kë ŋiɛc thïn mën thiin a siasin kek alëŋ mushakil, kek aye lueel, ke gabilia ke rɛ̈th thïn, gabilia rɛ̈th thïn rin a siasin, ku bïk yök këden wïckë. Lakin yen kënë ŋic akiit, ku bï nyuɔ̈th kɔc lɔn arëët tɔŋ gabilia liu, kën ye nyuɔɔth lɔn liu en kïn. Gabilia të thɛ̈r kɔc cɔk amën ë wäär kan jɔk röt lë ke Nuɛɛr, Nuɛɛr en jɔk en röt kek Muɔnyjäŋ. Nuɛɛr mën ë thɛ̈r en ke Muɔnyjäŋ, ke wïc muwasalat. Nuɛɛr bï thɔ̈r ke Muɔnyjäŋ mën thiin, ke wïc muwasalat. Acï wïc muwasalat. Rin Nuɛɛr alëŋ akeu kek Bahr Ghazal. Ke Bahr Ghazal amiɔ̈ɔ̈t tɛ̈n path, bïk rɔ̈m ke Nuɛɛr tëden rɛ̈m kek thïn. Ku Nuɛɛr alë bï jäl war lɔŋ tui, bïk rɔ̈m war kɔ̈u tëden rɛ̈m kek thïn. Acie kë wïc bï kɔc kaŋ bɛ̈n Juba. Ku jɔl a Jiëëŋ dït Bor kek Jiëëŋ dït Malakal, ku Jiëëŋ dït Ŋɔɔk ëbën, alëŋ akeu ke Nuɛɛr, na thɛ̈rkë, ke kɔc kɔŋ bɛ̈n Juba. So kënë ë tɔŋ siasa. Ku na thɛ̈r dhatu ka cï wïc muwasalat, cï wïc kë lueel kɔc aa kɔŋ kac arabia. Ke kɔc aa jäl path bï kɔc tem path, ku aa raan cï kaŋ tem. En kïn cï röt bɛ̈n rɛ̈n jɔk Equatoria, la ke thäär ke Muɔnyjäŋ. Equatoria cï kaŋ thɔ̈r ke Muɔnyjäŋ tënou? Muɔnyjäŋ mën thiin. Muɔnyjäŋ, acɔk aa Muɔnyjäŋ gɔ̈ŋdan en kë tɔ̈, Gɔ̈ŋ Macar. Muɔnyjäŋdan thiɔ̈k en thiääk ke Equatoria. Ye jɔk Atuɔ̈t. Atuɔ̈t ku jɔl a Liap, ku jɔl a yen Agaar thïn tɛ̈n. Të lueel en la kɔc athär ke muɔny Jiëŋ, ma ke Moro kɔc leŋ Udut, ka jäl path bïk la Rumbek, bïk guɔ thɔ̈r ke muɔny Jiëŋ, bï guɔ piŋ la tɔŋ Equatoria cï thɔ̈r, tɔŋ Door ke muɔny Jäŋ ka cï thɔ̈r. Ayen cï rot kaŋ looi tënou. Na muɔny Jäŋ mën cï kaŋ jäl, mën tɛ̈n ye kac ke nɔ̈k. Leŋ bäny shabab muɔny Jiëŋ cie kaŋ lueel wok näk ku Duɔɔr. Leŋ bäny shabab cie kaŋ lueel wok näk ku Nuɛɛr. Shabab muɔny Jiëŋ guɔ̈p cï kaŋ amat looi ku lueel kä wek shabab, wok ala buk athɔ̈r ke Nuɛɛr. Ku wek shabab, wok ala buk athɔ̈r ke Duɔɔr. Cï rot kaŋ looi ënɔ, mën tɛ̈n rëër wok Juba tɛ̈n mën cï rot kaŋ looi, ë pan nɛn, acɔk a Nairobi ke rot kaŋ looi thïn, Uganda ke rot kaŋ looi thïn, America ke rot kaŋ looi thïn. La wek Jiëŋ, jɔlku thɔ̈r ku kɔckä, aliu, ku wek Nuɛɛr, thɛ̈rku ke Jiäŋ, aliu, acïn Nuɛɛr cï kaŋ jäl. Nuɛɛr tɔŋ shabab, tɔŋ gabaliya, ë ya sultan, en ya bäny thïn. Sultan, en ya bäny thïn. Na en ë sultan nɛn mën, na thiëc mën la cï kɔc, la cï tɔŋ thɔ̈r, tɔŋ Jiëŋ ke Nuɛɛr, ke gam sultan nɛn. Acïn sultan Nuɛɛr gam en, ku acïn sultan muɔny Jäŋ gam en, la tɔŋ Nuɛɛr kek muɔny Jäŋ ke cï thɔ̈r. Ku akek aya bäny de thɛ̈r tɔŋ mën thïn, tɔŋ gabaliya, akek aa bäny kek tɔŋ kuath. Bï bɛ̈ny la, bï tɛ̈k tuɔ̈ŋde, ku bɛ̈ny la kek tuɔ̈ŋde. Kënë cï wïc waak, awïc waak en tëdiɛ̈n atiɛŋ en, awïc waak ku acie dhïn puɔlic, aloi puɔlic ke cï rot lëu, ke dɔ̈ɔ̈r cï bɔ̈. Jɔl a dɔ̈ɔ̈r ya nhom, awïc waak rin bï nyuɔɔth en të ke ye dɔ̈ɔ̈r luɔ̈i kɔc, bï nyuɔɔth ku ke ye tɔŋ luɔ̈i, bï nyuɔɔth, akë ka wïc waak. Abɛ̈k abuk ket, ke këc lɛ̈k wok. Rin wok ya wok apïïr ke wok mïth Junub. Na cï rot guiir, ba pandun guiir, ke cïn abaŋdan buk lëu mɛn, abuk lëu, lakin abak rɛ̈ɛ̈r ke kɔc dït mac baai. Akek bï jal looi. Okay. Mama Angelina from Australia. From Australia. Ayï thiëc gal ba bɛn bɛ̈n tën wok nɛn, gal yïn cuk looi miss. Wïc ku ba bɛn bɛ̈n kït. Kënë Australia, atɔ̈u alëŋ kɔc lui thïn na lëu rot. Okay. Kɛn bɛ̈n abɛ̈i nhiaar, cän bï kɔc ala gät nyin thïn kɔc kuan col ku ɛn nhiaar jur cɔl Australia na nhiaar apɛi. Rin kek jurkä, acï kac kua, acï kë cïk looi kë cït kën käu, kë cït kën käu. Käu kuec ë jal luel de thoŋ English, seeds. Kek acï seeds, acïk tɔ̈u tënou, kek Australian. Australian ke kɔc ɣer kawac, ku jɔl a kek kɔc col rɛ̈ɛ̈r kek mac Australia. Aya leec apɛi rin kek acï miëthkua, acïk nyaai, ku mïth Australia mën thiin, an acï yïn kulu rin kek. Mën ruɛ̈i ruɛ̈i ya looi, ya bɛ̈n looi Junub tɛ̈n kek ya cal thïn ba kït thïn. Ruɛ̈i ruɛ̈i juëc apɛi akaŋ mïth tɔ̈ Australia. Ke ke ye nyïïr, ke ke ye dhäk. Abɛ̈n thiëëk tɛ̈n, ku ya ruän path apɛi. So, Australia ke miëth kua rac, Australia en pan töŋ buk leec apɛi. Kam piny nɔm, ku acï kɔc kuan juëc, acïk nyaai bï ke la tɔ̈u panden. So, ɛn an bï a bɛ̈n. Yok ɛn pursa bas ɛn ba la ba pɛn tök ba looi thïn, akït bɛ̈n jäl, ba ka cien luɔi bɛ̈n looi. Okay. All right. All right, the fans. John Kudu say, John Kudu luel. Kën kan cï riɛn ke rin agik acï ke jal lɛ̈k wek wën. So he will be leaving soon. But I guess there is no more question. Mama Angelina Achol Deng and Nyan Along Yor Yom. Is that you? And who is this? Deng Awar is right here. Rebecca. Okay. Peter Yeo is there. Grace. All right, guys. Thank you so much for watching. Turn this. Wanna see my face? Okay. I'm right here. A little investigation. Tin John Kudu say, I guess, take a right in wake with the fans of John Kudu say. And I believe kɔc juëc will appreciate this, the true meaning of the songs. And kë cït kɔn cï rot kaŋ looi tën Deŋ Abuk. So the same thing is happening right now. I just wanted to get the true meaning of the songs and pronunciation. Sometimes it's difficult. Të dɛ̈t ë kit ke, ku tën ya kit ke is totally different. Të cï të cän ë dɛ̈t ë thïn. So I guess the same thing is happening to you guys. And yeah, the video will be ending shortly. Thank you so much. Bye. Ambrose, nighty.